Nemlal nqeṣṣer nezha, acḥal i neḥka, nessegra-d imeṭṭawen. Nemlal nqeṣṣer nezha, acḥal i neḥka, nessegra-d imeṭṭawen. Tenna-k qqim-d tura, ay teḥkuḍ merra, ay ul-iw ayen t-iceɣben. Tenna-k qqim-d tura, ay teḥkuḍ merra, ul-iw ayen t-id-yuɣen. Allen-is bdant ttiliwent, allen-is bdant ttiliwent, seg imeṭṭi n tmara, ɣef widak i tt-iɣurren, ɣef widak i tt-iɣurren. Ɣas akka tebɛed tura, ɣas akka tebɛed tura. Lexyal-is yezga nettwajraḥ deg wulawen. Lexyal-is yezga nettwajraḥ deg wulawen. Cerkeɣ lemḥibba terna deg wass-n ar ass-a, atna bḍan wulawen, atna bḍan wulawen. Ma d lemmi-k i tub lemcaka, ma d lemmi-k i tub lemcaka, iḍ Rebbi iwala, akul wa ayen t-iqublen, akul wa ayen t-iqublen, akul wa ayen t-iqublen. S teḍsa n wudem ay nenɣa merra tilufa, d wayen ay yettɛeddayen. S teḍsa n wudem ay nenɣa merra tilufa, d wayen ay yettɛeddayen. Alufan d kemm ara sɛuɣ, ay tqerbeḍ d lǧar-iw. Alufan d kemm ara sɛuɣ, ay tqerbeḍ d lǧar-iw. D sser-iw nekk am teḥkuɣ, ay iɛetben yakk temẓi-w. D sser-iw nekk am teḥkuɣ, ay iɛetben yakk temẓi-w. Ass-n balak ad tezhu, ass-n balak ad tezhu. Ad cbuɣ tizyiwin-iw, ass-n balak ad tezhu, ass-n balak ad tezhu. Ad kkseɣ ugur deg wul-iw, ar zdat wellah ar d-lḥuɣ, ar zdat wellah ar d-lḥuɣ. Ad cbuɣ tizyiwin-iw. Ad telha neɣ ala? Ur ẓriɣ ara ma telha, ma teɛǧeb-awen neɣ xaṭi. Ihi, ça va, qqaren belle chanson. Tanemmirt-nwen. Tura nɛeddi yiwet, Lwennas Meɛtub, meɛna nekk mačči d Lwennas Meɛtub. Nekk d Ḥmed Aberkan. Ur d-qqaret ara akka neɣ akka, ayen akken ssneɣ u xlaṣ. Yenna mer cbiɣ tizi-w. Neɣ lemmer cbiɣ tizi-w, ad sɛuɣ ayla-w, ddunit tekcem ɣer lbenna-s. Neɣ lemmer cbiɣ tizi-w, ur yettbur wayla-w, a ddunit tekcem ɣer lbenna-s. Ur tettɣar ara ttejra-w, Ad nesɛu ayla-w, ur ttiliɣ d yir terras. Imi ṛṛay-iw d asellaw, yeggul di twenza-w, ur d-tecbi lerbaḥ fell-as. Imi ṛṛay-iw d asellaw, yeggul di twenza-w, ur d-tecbi lerbaḥ fell-as. Mi ṭṭfeɣ deg ufurk ad yeddu, s yis ad yeglu, ad yeglu, ṛwiɣ agrireb yal ass. Mi ṭṭfeɣ deg ufurk ad yeddu, s yis ad yeglu, ṛwiɣ agrireb yal ass. Ul-iw yedduxxan asaru, yeggumma s yexḍa, s yexḍu, leḥṛar izegren fell-as. Dayen yeɛya deg uraǧu, yebɣa ad yesteɛfu, walwa-kan ma d imerras. Dayen yeɛya deg uraǧu, yebɣa ad yesteɛfu, ddaw wakal am wammas. Lǧehd ur d-yeqqim ara, s texreḍt yegla, ɣef yixef-iw ṣeɛben uyawqat. Lǧehd ur d-yeqqim ara, s texreḍt yegla, ɣef yixef-iw ṣeɛben lewqat. Nnger ur yezgil ara, ma mmuteɣ azekka, isem-iw ma tesfeḍ teswaɛt. Ayen i d-yeǧǧa baba, ma t-ǧǧeɣ i lǧameɛ, ma d yuɣal d ayla n taddart. Ayen i d-yeǧǧa baba, ma t-ǧǧeɣ i lǧameɛ, ma d yuɣal d ayla n taddart. Après, yenna-yas, ad kfunt fell-i nnehtat, afrag n lmeḥnat, ad zegreɣ bqa ɛla xir. Aɛrur ad yebru i rregmat. Ma tefreḥ taddart, am akken iɣab yir ṭṭir. Axṣim, axṣim ad zdig teswaɛt, ayen yebɣa yufa-t, ma d aḥbib ad d-ittfekkir. U voilà, c'est une chanson tewɛer mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ akk ifennanen, ma yella wamek meḥsub ad tt-ttɣennin, taɣect-agi tesɛa azal ameqqran, tesɛa aṭas, aṭas les messages daxel, tesɛa un message ameqqran, ma yella wamek, ugad yessnen, yeɛni, ugad, les chanteurs, je parle des chanteurs, bien sûr, ugad yebɣan lfen-agi, iḥemmlen lfen, nḥemmel akk lfen, mačči ur nḥemmel ara, mais je suis pas chanteur, je suis peut-être poète, ḥemmleɣ la poésie, tout ça. Mais je suis pas dans la voie ni d'être chanteur, je suis plutôt, zemreɣ ad d-iniɣ ahat comédien. Comédien, c'est possible. Bɣiɣ, si zik-iw akka ḥemmleɣ akk ad seḍseɣ lɣaci, ḥemmleɣ anda ufiɣ lɣaci ssusmen, nekk ad hemjeɣ, ad ten-id-seḍseɣ, anda ufiɣ lɣaci ḥeznen, nekk ad sen-kkseɣ leḥzen, anda ufiɣ lɣaci ttrun, nekk ad sen-kkseɣ imeṭṭawen. d-ufiɣ lɛaci ferḥen, ad ferḥeɣ yid-sen, wa necḍeḥ ensemble. Voilà. Donc, juste kan akkagi un petit passage, ɣas akka ulamma ussan-agi nekkini, ad wen-d-iniɣ la vérité, je suis vraiment helkeɣ ciṭuḥ, bon, mačči d aṭṭan parce que kkateɣ di lislam dɣa uḍneɣ, neɣ parce que kkateɣ di Ṛebbi dɣa uḍneɣ, neɣ kkateɣ i Muḥemmed dɣa uḍneɣ, non, ça n'a rien à voir avec ça. D aṭṭan n l'âge, aql-i 64 n sna, rnu-yas forsiɣ iman-iw mliḥ mliḥ di live, forsiɣ iman-iw mliḥ mliḥ di tilifun, chaque jour, hḍer, hḍer, hḍer. Rnu-yas ilaq ad teẓrem akk belli nesɛa tawacult, nesɛa d'autres aussi, d'autres problèmes i ilaq ad njiri. Ama di tmurt, ama dagi di Fransa. Nesɛa arraw-nneɣ diɣen, ilaq ad nebder ɣur-sen, ilaq, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Wigi akk ttmaren-d ar uyeɛrar-nneɣ, ar iqerray-nneɣ. Donc, taɛkumt ɣef uɛrur-iw tineggura-agi wala rẓayet. Mačči ur zmireɣ ara, zemreɣ-as, nekk zemreɣ i kullec. Zemreɣ i ugeffur, zemreɣ i usemmiḍ, zemreɣ i lhemm, zemreɣ i lḥif, zemreɣ i waɛrab, zemreɣ i wineslem, zemreɣ-asen akk. Meɛna, des fois, quand même, lɛebd axir ad yesteɛfu. Voilà, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, lɛar juste pour vous faire plaisir. Heggaɣ-awen, ɣemmeɣ-awen taɣect-agi, bɣiɣ ad tt-ɣnin akka kra n lɣaci, parce que tesɛa message à passer. Taɣect-agi tuɛer ciṭuḥ ɛla kulli ḥal, mais je sais qu'il y a beaucoup de jeunes i izemren, yeɛni, i la voix n Lwennas, i izemren diɣen takit ad tt-id-interprétin, u zemren ad s-d-rnun un petit décor mieux que ça, ad s-d-rnun kra n wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk-lli. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah. Tanemmirt. Ken-iḥrez Rebbi. Donc, partagit, partagit akk, partagit les lives-inu, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.